¿Aquí es el Colegio Nacional? Bienvenida al Colegio Nacional. Voces desde el Colegio Nacional. Literatura mexicana. En 1984, Rubén Bonifaz Nuño, miembro del Colegio Nacional, impartió un ciclo de conferencias dedicado a quien también había sido colegiado, Antonio Caso. En el ciclo titulado La poesía de Antonio Caso, Bonifaz Nuño hace un análisis profundo de la poesía del filósofo y de sus dos poemarios publicados, Crisopeya y El Políptico de los días del mar. Texto que se analizará en la sesión de hoy, titulada El mar entre espejos. Vamos a escucharlo. En Crisopeya, primer libro de poemas de Antonio Caso, publicado en 1931 por la editorial Cultura, se anuncia como de pronta aparición el segundo, El Políptico de los días del mar. No fue hasta 1935, sin embargo, que este vio la luz, editado por Ercilla en Santiago de Chile. Un lector poco avisado podría pensar que el segundo libro estaba concluido ya en el momento en que se hizo público el primero. Mas un análisis, así sea somero, de los asuntos tratados en él y de las formas en las cuales se presentan, permite percibir, en relación con el anterior, una manera literaria, una madurez de expresión que sólo puede ser fruto de largo tiempo de reflexión sobre la vida y de asimilación de sus experiencias. Por tanto, tengo para mí que el original que Antonio Caso proyectaba dar a la imprenta en 1931 fue sometido por él a una cuidadosa y sabia revisión, y que sólo después de años de trabajo en él ejercido fue considerado por su autor digno de ser conocido, luego de haber sido pacientemente vuelto a elaborar. Desde luego, no podía ser de otra manera. Se advierten en El Políptico las lumbres de los grandes temas de Crisopeya, de sus problemas y sus formas, pero hay en él también un aliento de alegre serenidad, de alada ligereza de espíritu, de profundidad gozosa, que lo separan decididamente de su antecesor. Lo mismo que ocurre en lo concerniente a los temas, acontece con respecto a los modos de su expresión. Frente a la seriedad casi constante en Crisopeya, El Políptico florece en una suerte de impulso lúdico, con que el poeta se aventura en una serie de complicados ritmos que se enriquecen de sí mismos, que sílaba a sílaba y silencio a silencio van edificando aéreas estructuras, donde la misma solidez cobra agitaciones de vuelo, en las cuales el equilibrio se muda perpetuamente en milagros de movilidad. Luminosa y firme, se encuentra aquí también la persistencia de los sonetos. Hay 22 de ellos, uno con 3 tercetos. Habida cuenta de que el libro está integrado por 55 poemas, los sonetos componen sus 2/5 partes. Situados generalmente en series, estos vienen a ser las columnas que sostienen las rítmicas cresterías que coronan el conjunto poético, confiriéndole raíz maciza y profunda. 2 de ellos están escritos en versos de 12 sílabas, con cesura después de la séptima. Los otros se componen de endecasílabos, en uno acentuados como de gaita gallega. La estructura formal, una parte aquietada y uniforme, y otra variada y móvil, se corresponde exactamente con la manera conceptual de los asuntos. En ellos se contraponen una solemne solidez y una alegría también consistente, incluso en sus matices irónicos. Fuera de los sonetos, se encuentran en El Políptico versos de 11 y 12 sílabas,
estos con cesura tras la sexta y la séptima. Pero además, es posible leer allí versos de 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sílabas, con riquísimas combinaciones de rimas asonantes y consonantes. En muchos de ellos, la versificación no se hace por sílabas, sino por pies, empleando como fundamento el de 3 sílabas en sus 3 posibilidades. Según la terminología de Bello, dáctilos, anfíbracos y anapestos, es decir, con acento en la primera, la segunda o la tercera sílaba, respectivamente. Con base en tales pies o grupos silábicos, se crea una riqueza de combinaciones métricas prácticamente sin fin, capaces de desarrollarse en ritmos de máxima riqueza. Aparte de esa versificación que llamaré rítmica, se encuentra otro tipo de versos de ascendencia latina, adaptados a las necesidades de la prosodia española. Por ejemplo, se usa el verso de 9 con acento en cuarta sílaba, verso que podría llamarse eneasílabo sáfico, porque equivale a un sáfico al cual se le quitaran las 2 últimas sílabas. Este verso, naturalmente, se combina de modo natural con el adónico de 5 y con el de 11 normal. De esta suerte, la polimetría de los poemas de este libro muestra, en diferentes combinaciones acentuales, versos que van de las 3 a las 12 sílabas, dando origen a una variedad que se empareja a la índole misma del asunto expresado, al mismo tiempo que presenta una indestructible macizez verbal que la sostiene y la alienta. Contenido por estos ritmos, queda, pues, el tema que pudiera decirse exterior, el mar. Días y noches en el mar, amaneceres, puestas de sol, mediodías marinos, luna, tinieblas, nubes, nieblas, nébulas, alas y escamas, peces, aves, viento. Todo símbolo de la variabilidad, del azar, de la movilidad interminable. Frente a la variabilidad infinita, la norma inviolable de la regularidad y el destino, la roca, la vida humana en sus ciclos, el giro de los astros, todo cuanto es firme e inevitable. Entre la variabilidad y la firmeza, el hombre consciente, guiado, si es verdaderamente hombre, por su albedrío, por los imperios de su libre voluntad. Azar, destino, libertad, son los conceptos que coordinan sus significados a lo largo y ancho de este libro, y en su profundidad y su altura. El primero, simbolizado por una suerte de vaivén constante y azaroso, por la multiplicidad de los rostros con los cuales las cosas se van haciendo perceptibles. Con la mención de un vaivén se abre el libro, con la de otro se cierra. El mar, el ponto, el piélago, se enmascaran a cada instante de nuevas facciones. Ya nace la luz, ya se pone en él. Ora es patente, ora se vuelve incógnito. Es glauco, es verde, es azul, se enrojece, se dora, blanquea, se ennegrece, se enceniza. Ahora aparece tranquilo, se serena. Adormecido, se hace de seda. Se crispa ahora, muerde, carcome, silba, restalla, retumba, se enfurece, atropella, se encabrita. De súbito es de alegría, de fuerza y de bien, y el instante que sigue descubre su protervia, o se ve convertido en mera presencia indiferente. Ya rumora, ya calla, ronca, jadea, ruge ya. Huraño, reacio, presuroso, reposado, sumiso, rebelde, agrio, caprichoso. Es sucesivamente la borrasca volteadora que todo lo mezcla girante, y el origen de la máxima paz, de la simplificación suma, cuando aliado con el cielo convierte el horizonte en una sola línea impecable. Como el mar, varían las nubes.
negras o blancas o rojas, gozosas y tristes, de ceniza, de plata, de oro, de plomo. Se encienden o se apagan, bajan y suben. Ya son gemelas del vuelo ingrávido de un espíritu solar. Ya se hinchan preñadas por el rayo, o revientan como hechas de lodo. Y sus formas, sus colores, sus masas, cambian y se renuevan, regresan, parten otra vez, se agrupan o se dispersan. Todo sin pausa, sin tregua, sin reposo, presentando sus rasgos mutables, igual que si pretendiera negar cualquier esperanza de permanencia. Y variables son las olas, y es variable el sol, ya mortecino, ya ardiente, ya en el orto o en el occidente. Destella, fulgura, resplandece, se mete, se hunde, cae por fin, como cae un cuerpo muerto, solo para preparar las lumbres de otra aurora. Y la luna, en sus perennes aumentos y disminuciones, imitadora de la vida, cambia de continuo, y las criaturas mismas vivientes, aves y peces, medusas, moluscos, no son otra cosa que visiones en movimiento. Bullen y saltan los peces, al modo de agujas, van cosiendo las aguas, llevados sin tino ni objeto, o pasan con alas submarinas. Y las aves no son otra cosa que alas, esto es, herramientas de pura movilidad. Y el vientre del pulpo parece existir para ser objeto solo de un tacto instantáneo. Y son movedizos los objetos también, las naves que dejan sus estelas y van y vuelven, o luchan con las tempestuosas entrañas del mar. Todo se va, regresa todo. Sube el agua en la nube únicamente para volver a bajar. Baja el sol, y así como bajó, tendrá que ascender otra vez. Y van y vienen las olas, y el hombre que persigue la luz del sol como si ésta fuera la manifestación divina. Puro capricho, puro azar, inconsistencia pura, juego desenfrenado y sin tino, mecanicidad, inconstancia. Todo es mudadizo. Y es imposible conocer si algo viene o va, y el amanecer se confunde con el crepúsculo, y la ola y las peñas costeras se comunican su carácter, y todas son a la vez de agua y de piedra. El fin y el principio se confunden, se mezclan el antes y el después, en una continua victoria de sinsentidos, ansiosos y precipitados. El mismo objeto de la vida es tornadizo, y la esperanza se puebla de engaños. Entre el desengaño y la ilusión va y viene la vida de todo, como espuma de cresta de ola, como ruido de espuma en la arena, es el mundo en que el hombre ha de empeñar su batallar sin término. Y entonces el mundo llega a parecer solo trivialidad, y es lícito dudar de cuanto se percibe. Es vano el cielo, y el pensamiento desaparece también como pasajero y raudo. El hombre, dudoso hasta el fondo, puede pensar entonces en su propia muerte total como en una salvación, y oponer la quietud suprema a la vida trivial, a la movilidad inútil, al fluir solo por fluir, que la presencia marina simboliza más claramente que ninguna otra cosa. Todo es lo mismo, arriba y abajo, adelante y atrás, alcanzamiento de metas que se reconocen como el punto de arranque de la partida que a ellas condujo, regresos continuos, solo para iniciar los mismos caminos. Así se van transparentando en los poemas de Antonio Caso el aspecto azaroso de la realidad y el unívoco del espíritu humano. Entre muchos más, uno de ellos puede ser tomado para ejemplificarlo. El sueño de Simbad, en su comienzo mismo, propone un rostro del asunto en que el libro entero buscará sus líneas definitivas. Una partida y un retorno, un vaivén del hombre como el de las ondas marinas, un sol, meta última de luz que se persigue en el día y se anhela en la noche, y que es objeto del viaje,
igual si se pone que si nace, que es guardián de las vigilias de la travesía y lumbre de nostalgias al término de esta, cuando el marino prepara en sueños una nueva partida, que acaso será la última. 4 estrofas de 4 versos de 12 sílabas, de hemistiquios iguales, aconsonantados los impares con rimas diversas, los pares todos llevando como término la palabra sol, contienen y ordenan el alma del poema. Es el navegante legendario quien habla. Bogué por los mares do el astro se pone, incógnitos mares que caldea el sol, vórtices o cimas donde Alá dispone embotar las flechas que dispara el sol. No conocida, la inmensidad de las aguas ardidas por la lumbre solar se mueve bajo la nave. Obra de Dios, remolinos y honduras matan el impulso de aquellas lumbres. Son los mares de occidente, donde cada tarde se ocultan embotadas las lumbres guiadoras. Caldea los mares el sol, dispara sus flechas el sol, y el marino lo sigue hacia su ocaso, pero ahora, sin saber cómo, viaja por la ruta opuesta. El sol que se pone es, maravillosamente, el sol que nace, sin percatarse del modo como lo hace, cumpliendo su destino de buscador de la luz. Aquel que seguía la ruta del astro la remonta hacia su origen, y su fe se sobrepone a sus dudas y viaja sin ellas, determinado, hacia el oriente. El que iba retorna, e ida y retorno van tras el mismo objeto. Hacia el oriente o rumbo al poniente, Sinbad persigue el sol, se acerca al sol. Nauta fascinado, siempre navegaba cinglando hacia el orto, perseguía al sol, creía, si a veces dudaba, era mi destino acercarme al sol. Y así, pasaron los días como encantamiento, las noches pasaron anhelando el sol, y mientras surgía de mi pensamiento un nuevo horizonte, renacía el sol. Destino infalible, solar magia del día, conjuro de la luz, y luego, en la ceguera nocturna, el anhelo de esa misma claridad, como si no hubiera nunca de ofuscarse, y el vehemente deseo del sol es poderoso a hacerlo nacer de nuevo, porque el pensamiento apasionado, aun en medio de la noche, tiene la fuerza de crear un horizonte oriental, donde el sol alcanzará un nuevo nacimiento. Y por fin, el nauta sabe que ha regresado. Aquí están la casa, las calles, los mercados de la ciudad conocida y abandonada, y mercados, calles, casas, rostros que volvieron a ser desconocidos, se borran en el alma del que regresó, opacadas sus voces por un sonido de olas, apagadas sus luces por la memoria del sol que alumbraba las crestas acuáticas. Y esa memoria despierta otra vez los sueños de un nuevo viaje, al modo de la mariposa que abraza sus alas en la flama de la lámpara que no puede evitar. El alma del marino es, ya para siempre, cautiva de la inmensa lumbrera, prisionera de las vueltas del sol, habrá de continuar en su persecución hasta quemarse incendiada por su lumbre en el viaje que será el postrero. A Bagdad he vuelto, con el alma llena del mar rumoroso debajo del sol. Soñaré que muero como una falena que atrapa en su giro la lumbre del sol. Ahora, leído ya el poema en su integridad, véase cómo se va revelando entre oleajes y vaivenes de mares y pensamientos y deseos, la metamorfosis, los cambios incesantes en la índole del sol, que al ir siendo reiteradamente nombrado en los vértices rítmicos de las estrofas, va mudando sus cualidades, va siendo distinto y más rico cada vez. En la primera estrofa, antes de ponerse, caldea las aguas, dispara en ellas sus dardos.
casi puramente material, se presenta allí, corriendo hacia su muerte. En la segunda, se ofrece ya tocado por la voluntad del hombre, lo fascina, es perseguido por él, sirve a su destino. Y este ya no es el sol occido, ahora su cercanía se encuentra en el oriente. La navegación anímica se dirige definitivamente hacia su orto. El sol se mira en este punto, es la tercera estrofa, como un fenómeno subjetivo, fruto de encantamiento en el día, producto del anhelo insomne de quien vela en la noche, y que engendra su renacimiento con solo su meditación deseosa y vehemente. Por fin ha vuelto el hombre a su punto de partida, el sol en el mar, luz y rumor, le es memorioso estímulo de partir nuevamente. Y aquí el sol, objeto constante de búsqueda, adquiere, como meta última del sueño humano, su plena capacidad de otorgar la perfección. En los giros de su lumbre, como la mariposa que transmuta en fuego sus alas antes de morir en la llama, el alma del hombre se hará lumbre también, unida en su victoria postrera al astro inextinguible, símbolo divino. Ya pura fuerza espiritual en acción, ya acto perfecto de la potencia luminosa, y su partida será, otra vez, un regreso. Y el vaivén del mar es el del alma, viajera perenne, rumbo a su propia fuente eterna. Junto al tema de la luz, el de la penumbra y la sombra, al lado de los grandes desplazamientos, el moverse que casi es quietud absoluta. Cerca del mar incendiado por el prestigio del sol, las superficies arropadas en el manto pluvial. Frente a la esperanza, el fastidio. Es el poema Lluvia sobre el mar, además de todo, uno de los grandes triunfos rítmicos consumados en el políptico. Aquí, el viaje no es en sentido horizontal. El ascenso y el descenso marcan sus caminos hacia los puntos extremos, y los impulsos acentuales y las métricas presencias los hacen evidentes. La caída de las grises gotas amansando monótonamente las olas grises, el peso manso y extenso cuyo ruido se avecina al silencio, la proximidad del agua celeste y melancólica, son captadas por medio de la repetición y la alternancia de pies anfíbracos, dáctilos y anapestos que componen versos de 6, 9, 10 sílabas. Qué tonta la lluvia que cae y golpea en el agua del mar. La lluvia pleonástica, triste, ruin, pertinaz, que pincha las olas de plomo con punzones de vidrio vulgar. Estos breves 6 renglones, en su sabiduría, plasman cabalmente el sentido de una inmensidad fatigada, inmóvil en lo grande de su tejido, móvil sin término en sus células mínimas. Varios son los recursos técnicos que consiguen este efecto. En primer lugar, obsérvese que todo el núcleo gramatical de la estrofa es un sujeto único mencionado 2 veces, el sustantivo lluvia. Todo el resto consiste en formas adjetivas simples y complejas que van individualizándolo por medio de definición de cualidades y determinaciones que, por no representar acción, originan un sentimiento de uniformidad simultánea, con el cual se envuelven y se aquietan los menudos impulsos del espacio apaciguado en su conjunto. La lluvia, así se proclama, es tonta. Sin entendimiento, baja a la vasta superficie que no contribuirá a levantar. Cae y golpea, pues, inútilmente, sin sentido. Y luego se reitera, la lluvia. Y ahora se la califica por su prolijidad, su redundancia, por su melancólica pesadumbre, por su debilidad, por su obstinación sin sentido. Es pleonástica, triste, ruin, pertinaz.
La ausencia de conjunciones hace que la enumeración quede inacabada, como para que la imaginación del lector la prosiga con repeticiones perpetuas, como las del mismo líquido caer abrumado. Y ahora, otra forma adjetiva complementada por una adverbial. Es una oración de relativo, donde el verbo no indica acción, sino forma de ser. La lluvia que pincha, es decir, la lluvia pinchadora. Aquí, la única mención de color que figura lo que casi no alcanza a ser color. Las olas pinchadas por la lluvia son de plomo, grises como el plomo. Y la sensación visual se combina con una sensación táctil de peso y de reposo, que al recibir rupturas diminutas se multiplica y se define en su monotonía. La lluvia pincha las olas con punzones de vidrio, otra sensación táctil. Y este vidrio carece de originalidad, de alguna novedad que lo distinga. Es común y anodino, vulgar. Dando fundamento a esta caída innumerable, injustificada, sin objeto ni término, del agua sobre el agua, del vidrio anónimo sobre el plomo instantáneamente horadado, de la opacidad sobre la opacidad, se consolida la eficacia de la versificación. Los dáctilos que recogen sus ímpetus en el acento de su primera sílaba, se despeñan hasta el acento en la tercera, en los anapestos del segundo verso, justificando la exclamación admirada con que el poema comienza. Y el contraste de dáctilos y anapestos prepara la repetida acentuación central de los anfíbracos que lo siguen, apaciguándose en una suerte de monocorde simetría. Y luego de estos, otra vez la precipitación, la caída rítmica hacia el acento final de los anapestos del segundo decasílabo, que viene a figurar, con su triple derrumbe, el del vidrio anónimo de la masa pluvial. Hay, además, otro recurso notable, el empleo de la esdrújula pleonástica, que rompiendo la unidad conceptual de los pies, prolonga su sentido en la palabra que lo sigue, triste, por medio de la aliteración de las T. Y luego la R de triste se continúa con las de ruin y pertinaz, logrando que los cuatro adjetivos, además de ligarse por su significado, formen fundamental unidad por medio del sonido. En la segunda estrofa vuelven a alternarse, con paralela intención, de apacibilidades y desplomes, los anfíbracos y los anapestos. La vierte la nube sombría que reclina su cuerpo en el mar. Las olas no tienen coraje, silenciosas y mudas están. Ahora la lluvia, que hasta aquí había sido sujeto, se convierte en efecto de una acción, el solo elemento intermedio entre dos ingentes masas oscuras que constituyen la totalidad de lo visible, ambas quietas, ambas sombrías. Las nubes, aglutinadas como una sola nube, y el mar sin brío ni cólera ni sonido. Vertida por una, acogida por la otra, la lluvia se funde con las dos, encadenándolas entre sí. Y ahora de pronto, entre el mundo de plomo y de sombras, el deseo de una luz, así fuera fugitiva. Brillara un relámpago de oro. Imposible, no habrá de brillar. La nube tediosa no sabe de tan buen metal. Limpiaron de escombros el cielo y botaron la nube a la mar. En el primer verso se reitera el recurso del uso de la voz esdrújula, pero su efecto es por completo diferente. En tanto que en la primera ocasión sugería melancólica monotonía, ahora provoca la visión de una lumbre gloriosa, y la sílaba final de ese relámpago parece ser la última huella de su desvanecimiento, áurea todavía, pero ya en el punto de perderse. Aquí también se contraponen y concuerdan los anfíbracos y los anapestos, y ligan sus descensos y sus elevaciones, y la caída del acento en la palabra imposible hace más evidente aún la prohibición que su sentido involucra.
y el cielo libre de escombros, en su apacible serenidad, halla su plena expresión en los tres anfíbragos que lo describen. Finalmente, los anapestos con que el poema concluye sugieren sensualmente la acción de la nube que comienza su retirada. Ya no es una nube, es una nave cuya quilla reciente se impulsa entre las aguas que comienzan a aclararse. Y una esperanza de iluminación más amplia y durable nace cuando la nave, apenas botada, inicia su clarificadora navegación. En una ocasión más, el políptico hace ver el mar bajo la lluvia. Es en el poema Nil Admirari, compuesto en romancillo heptasílabo. En él, la sucesión de los breves versos con el martilleo de las asonancias es el instrumento para la música uniforme que expresa el meteoro simbólico. Dice una parte: contemplo sin zozobra el ponto que me enerva, la extensión uniforme del cielo sin estrellas, y cae siempre la lluvia con fúnebre cadencia. Y otra: la lluvia caudalosa, el mar de tinta negra, y el cielo maculado sin la prez de una estrella. Es el mismo sentido de las imágenes, plasmadas ahora en un ritmo distinto, pero análogamente eficaz. Allí están el sosiego, el debilitamiento frente a la luctuosa presencia sin variación, pero ahora es de noche. No es de plomo el mar, es de tinta, y el cielo carece de honor, y la única esperanza del alma parece ser el olvido de la muerte. Dos formas diferentes para describir un mismo fenómeno y dos puntos extremos implicados en la descripción: el viaje iniciado y el término fatal de todo viaje, y por último, acentuando el sinsentido del interminable viaje vertical, queda su insomne desmesura condensada en la brevedad del poema Rencor de nube. La nube detesta a la mar, primero la sube y luego la hace bajar. Recapitulemos. El hombre pone la duda en las bases mismas de su experiencia. En el mundo cambiante, su conciencia procura la inmutabilidad de una certeza. Problema eterno. Que sepamos, ya en el tiempo de Parménides era motivo nuclear de reflexión, y lo sigue siendo en nuestros días. Todo va y todo viene, pero hay algo que permita establecer una diferencia entre el ir y el regresar. ¿Cuál es el rasgo discriminador de la cosa y la imagen de la cosa que el espejo devuelve? ¿Es posible saber si en verdad el sol nace o se pone, o son su muerte y su nacimiento dos presencias simultáneas cuya función es ilusionar los sentidos? La luz diurna en su cuna enciende el canto del gallo. ¿Es este canto el que provoca la música arrebolada de la aurora? De los espectáculos todos del mundo, ¿acaso sea el del mar el que mejor ejemplifica esta movilidad mutable, esta inmutable movilidad de las cosas? Por eso, ¿acaso, al meditar acerca de ella, Antonio Caso lo haya escogido como fondo de sus interrogaciones y sus respuestas? En el políptico, el paisaje del mar, al construirse y deshacerse de continuo en incesantes variaciones sobre un tema único, va siendo el motivo de su testimonio de tales contestaciones y preguntas, de tal meditación. Agua, cielo, nubes, colores, peces y pájaros, estrellas, días y noches, van prestando sus profundidades y su agitación y su reposo y sus sombras a la contemplación que se justifica en sí misma y a la acción que persigue un objeto. Hay un punto de partida, la hermandad entre el mar y la vida. De esta hermandad, este parentesco, mar y vida son tornadizos, van sin tino, son víctimas del azar o del capricho. Vendrán a salir las posibilidades de una certeza y un destino, y de una conciencia libre que se conduce en seguimiento del bien. Primero, la confusión, el desorden. En el sueño de Simbad, ya lo vimos, el oriente y el poniente son por igual
metas de la navegación, que juegan con el navegante atrayéndolo y rechazándolo a la vez y alternativamente. Luego, en mar glauco, el color del agua, que designa por tropo al mar entero, propone un dilema. No se sabe si es realidad o reflejo. Es glauco como los ojos de Atenea, pero es un arcano irresoluto saber si es verde el claro mar, porque refleja las pupilas de la impertérrita deidad, o si los ojos de la diosa copian lo glauco de la mar. Y ahora comienzan a aparecer las criaturas vivas. Son los peces, caprichos del mar solitario. Y dice el poeta: peces, tantos peces, que cuajado va, según la escritura, de peces el mar. Surgisteis del agua y al agua tornáis. Nacisteis sin tino, morís al azar. La vida en vosotros se hace mineral. Y obsérvese ese recuerdo bíblico. El mar poblado de peces en uno de los días de la creación, anterior a la del hombre. En este, la vida había de tener un destino superior al de esa vida elemental, semejante a la de los minerales. Es el fin de la noche. Reposa la vida en el sueño de las últimas sombras, y surge el canto del gallo. Detiénese el tiempo ligero y escucha la voz del ave gallarda. Vibra el grito de oro al alba del día. Y creemos saberlo. A la hora del alba se levanta el gallo y abre su voz. Pero después hay otra afirmación, y el ponto hermético y grave refleja el primer arrebol y sonríe al clarín del ave que guía la ruta del sol. Y vemos que la simultaneidad de la luz y la voz origina la unión instantánea de la causa y el efecto, impidiéndonos de saber cuál de las dos es una u otro. Y si el gallo es voz que el mar refleja, hay otras aves que son vuelo y fugacidad. Alas, aves que parten o que llegan en caprichoso vuelo soberano. Y el ritmo que su espíritu consuma es pasajero y raudo como el viento, cual las nubes, las ondas y la suma movilidad tenaz del pensamiento. Alas, criaturas del aire, y su vuelo tiene rasgos de lo mineral, ondas y nubes, pero también del instrumento de la conciencia. Pero el movimiento de éste es más perfecto por su altura, la suma, y por su virtud, es tenaz. Raudo y pasajero, el ritmo del volar de las aves es como el de las nubes, y las nubes dan sujeto a alguno de los mayores logros líricos de Antonio Caso. No se sabe si las aves parten o llegan. Las nubes es el poema Valquirias. Son tan raudas si se acercan como si se alejan. Y sobre el mismo punto, en otro poema, este sin título, se les dice: nubes, formas errantes como la vida, camináis de regreso o de partida, dando explícita expresión a la igualdad de la ida y el retorno. Errante, asevera líricamente Antonio Caso, es la vida, errante como las alas o las nubes, pero es también semejante al mar. La vida es como el mar, solo quimera, vanidad, aventura, sensación, ímpetu que en el alma se acelera, sin ideal tal vez, ni dirección, solo fluir y más fluir, sin tino, ni siquiera el impulso del destino, fluir sin otra meta que fluir, agitarse en el propio desatino, señalando al que llega su camino poco antes de partir. Aproximándose en su índole a la de los peces, la vida humana carece de ideal y dirección, fluye al capricho, nace sin tino, es solo azar, aventura e instinto, sensación. También ella confunde en sí la llegada y la partida, su impulso ni siquiera obedece al destino, y este nuevo concepto va a dar otras luces a la oscura suerte tornadiza.
Cierto, en el mar huraño amaneció como si anocheciera. Al nacer el día ya muriente, al surgir con la luz ya claudicante. Y el constante bregar de las olas carece de razón, es su quietud y es de encabritarse. Es como la vida y el tiempo, hoy como ayer, mañana como antes, tus formas fugitivas, anhelantes. Su ritmo adormece, su extensión anonada. Bajo la mortecina luz del cielo se mueve otra vez sin tino. Pero el hombre, sujeto superior de la vida, está enfrentado a una fuerza que lo aumenta. Era mi destino acercarme al sol, dice el navegante prototípico. El hombre sabe que el destino le someterá a los poderes del viento. ¿Cuál te serena mi claro destino y te me rinde como un homenaje? En sí mismo lo comprende. Soy más que una nube y más que una nave, un astro que sigue su curso fatal. Grave como el mundo, como el tiempo grave, iré a mi destino a través del mal. El hombre, dice el libro de Job, va como las nubes, al modo de las sombras. Antonio Caso comprende que es superior a ellas. Como necesidad de bien, lo conduce su destino. El impulso de éste puede ser agrio como el mismo mar, pero el hombre posee las armas para superarlo y alcanzar una acción cabalmente libre. En esta dirección se plantea en varios de los poemas la relación entre el hombre y el mar. Yo también soy un mar en que se embota, como en la tarde lívida y remota, el ritmo engañador de la esperanza, dice Bruma, y Solus ipse. Solo en mi ser el mar cobra reposo. Yo soy más grande aún, más eminente que la pujante rabia del coloso. En Año Nuevo se lee, yo moriré del todo, mi memoria se perderá en los tumbos de la mar. Frente al puerto concluye, y choca mi pasión contra la orilla de la escarpada costa de granito. Y termina mar sereno. Soñé que renacía de mí mismo, como si fuera el mar que reposaba en los brazos abiertos del abismo. Pero dos poemas son los que definen profundamente esa relación, paisaje interior y sueño de hastío. Describe aquel, una luna que extorna la noche, menudita, brillante, trivial, una barca que hiende las olas, como suelen las barcas bogar, y en la barca una voz solitaria sobre el ruido confuso del mar. Así, entre luces tenues, sombras ondulantes y blanquear de estelas, entre la paz y el silencio, hay dos presencias sonoras. Encadenada una de ellas a leyes naturales, vientos y aguas movidas, confusa y sin sentido. Es el mar que murmura. Impulsada la otra por la voluntad, canto solitario y libre, voz humana cargada de la expresión del espíritu. Y ambas se alientan y se acompañan en reflejos recíprocos. Definiéndolas, el poema finaliza. La luna remota, la noche, el silencio que se ahonda y se ahonda en la paz del ponto sumiso, que ronca y jadea, mientras canta una voz su cantar. Dos arcanos que cifra una nota, el lírico anhelo del alma y el mar. Sueño de hastío, a su vez, luego de extender ante los sentidos y el alma el misterio de la extensión marina, la esperanza de dicha que en ella parece echar flor, la lumbre caduca del sol que transparenta las olas desde el occidente. Después de plasmar la serena claridad del crepúsculo sobre las aguas inmensas, revela lo que diferencia en definitiva los movimientos del mar y los impulsos del alma. Pues dice al mar el poeta, más que tú puedo ser claro y sereno, pues me rige la luz de mi albedrío. Frente al determinismo a que el mar se somete, se levanta pues la humana libertad, la autonomía del espíritu.
y ambos se complementan y se corresponden en el poema. Llega a ser plenamente comprensible de esta suerte aquel cantar humano que hace vivir el rumor de las olas que lo acompaña. Voces simultáneas que en última instancia vienen a integrar dos misterios en una sola nota indisoluble. Vemos ahora cómo, en el políptico, Antonio Caso presenta una serie de grados de la vida, una escala por donde la vida va ascendiendo desde la roca hasta Dios. Obediente a leyes inviolables, sin conciencia de sí misma, se manifiesta primero no solo en el peñasco o las nubes o los montes sólidos o líquidos, no solo en el transcurso cíclico de los días y las noches que van acumulándose y yéndose, en los colores o en las tinieblas, en los astros o las borrascas, en los hielos y las lluvias, sino incluso en formas orgánicas primitivas como los peces, producto de un azar caprichoso, o las medusas, solo tacto sin rumbo, sumiso también a encuentros siempre casuales. En las aves parece haber un principio de individualidad vital. Ya a los pelícanos se les pregunta si algo saben, ya se los considera capaces de oponerse en alguna forma al orden general al cual manifiestan irreverencia. Ya el flamenco admira, frenando la respiración, el lujo carnal de la mujer desnuda. En general, el arcano es quien mueve las aves, pero en el capricho de su vuelo despierta un germen de soberanía. Sobre esa vida primitiva sujeta a ley natural está aquella que anima a los hombres. Viven estos con la facultad de regir la ley natural, pero sometidos a otra ley tan rígida como aquella, la que les impone el destino. Fuerza ordenadora, sentido del bien. 2 veces menciona al mal en el políptico. Ya vimos una de ellas. Iré a mi destino a través del mal, dice el poeta. La otra está en el poema El albatros. De goce diabólico, hínchese la gorja del buen gerifalte que cual César Borja triunfa en el barullo donde rige el mal. No creo aventurado concluir que en este libro de Antonio Caso el mal es el desorden, el tumulto, la agitación sin sentido. Por entre tal desorden, el hombre es conducido por su destino de bien hacia el orden supremo. Con todo esto, debe el hombre superar su propio destino. Consciente e inscrito en el orden universal, posee la capacidad de volver autónoma la fatal inscripción en ese orden. Mueve de tal suerte al destino mismo mediante la voluntad y el albedrío, es decir, mediante el ejercicio de su libertad, único camino a la esfera de la divinidad. El último poema del políptico hace el resumen de esta actitud. Se llama Amén y está compuesto por 14 octosílabas y un trisílabo rimado en solo 2 consonantes. Es un diálogo entre el poeta y el mar, en donde aquel reprocha a éste sus agitaciones inútiles y mecánicas, y el mar le responde. Dice el poema: cese el inútil trajín, mar de agitado vaivén, ola que encrespas tu crin, y a tu bravura retén. ¿Cuándo se alcanza tu fin? ¿Cómo se logra tu bien? Son las amonestaciones y las preguntas del hombre al mar, ese trajinar inútil, ese ir y venir en agitaciones sin sentido, esos encrespamientos furiosos, harían mejor en detenerse. Privado de capacidad moral, sin conocimiento del bien, el mar, en consecuencia, carece también de finalidad. Y el mar contesta al hombre como si lo considerara su igual en estos aspectos. Pero sus mismas preguntas y sus amonestaciones descubren las esenciales distancias que apartan a los dos. Con su tenaz retintín, dijo la ola, también tú te conmueves sin fin. ¿Quién te alborota? Di, ¿quién? Huelga tu estéril mohín, calla tu absurdo desdén, rige tu propio magín. Y concluye el hombre,
Amén. Ciertamente, el hombre, cuerpo y alma, se conmueve de continuo, pero aquí está la primera diferencia entre él y el mar. Su movimiento carece de fin, esto es, de término, porque su ser moral lo obliga a la perpetua acción en busca del bien. El mar, en cambio, carece de fin, es decir, de finalidad y objetivo, porque ignora la conciencia moral. Si el mar no sabe por qué fuerzas es alborotado, el hombre conoce aquellas que lo mueven, el destino, la obligación moral. Y su gesto al pedir que las cosas adquieran una finalidad y un sentido, no es estéril ni está sin empleo, sino que es la manifestación de su voluntad de bien. Por tanto, el menosprecio que muestra ante tales cosas dista de ser absurdo. Por lo demás, el mismo mar, en su excitación postrera, reconoce la diferencia fundamental, en tanto que él mismo es regido en la totalidad de su naturaleza. El hombre tiene el poder de regirse a sí mismo, de regir su imaginación, que aquí vale por todas las potencias del espíritu. La palabra final del hombre da al poema un significado religioso. Ese amén con el cual los fieles terminan sus rezos otorga al poema la naturaleza de la plegaria. Y la presencia de Dios vuelve a hacerse patente, ya que el yo moriré del todo, que en alguna ocasión se dijo, pierde toda razón, porque esa presencia alumbra en el hombre un germen de perfección y de inmortalidad, y lo dota del modo supremo del conocimiento, la fe. El hombre, el poeta, el navegante, lo expuso venciendo aquella duda que, por un momento, pudo parecerle lo único inamovible. Mi prora no sabe de país distante, a donde no pueda con su fe llegar. Muchas gracias. Es un honor poder escuchar a Rubén Bonifaz Nuño, no solo declamar versos del maestro Caso, sino además analizarlos de una manera tan profunda como solamente otro poeta podría hacer. No se pierdan Voces desde el Colegio Nacional para seguir descubriendo joyas de nuestra literatura. Esta fue una producción del Colegio Nacional 2024.